Abanto aba baete ase ofisi ya Donya Tutu na abamura bakorundia chipigipigi bamanyire twabwata chibicha barusia chinsara bang'ea goita abanto batarenge na obisa bonde bwensi onde orenge estage ase twarenge korigia chispare part na ebinto binde twanyora esegi yabeire. Bono buna omwananchi iga agosaba omonto oria arusigwe airwe na egari eye abasigari omorembe obe. Onye tekonyarekana bo. Omwananchi omonyene aire egetambo kere ase okoboko kwaye. Inche omonyene ngokwana abasigari aba bonsi ere. Naende onye omochando oyo gogotaka koera, goika abasigari aba batwe omonto oria, erinde omorembe ogenderere. Bamanya kobua ebesikooti ng'a nabwo bakobabwatisia bakoandamana. Eyio nenyarekane? Kuonyesha huyo mtu. Haya, mmoja hatutaki wawili. Haya, simama hapa. Wewe pale. Weka mkono ndani ya Sasa hebu nyamazeni tafadhali. Sasa mumesikia? Kuna mtu anaweza muidentify huyu jamaa? Sasa sikiza. Nimeongea hivi. Huyo jamaa atabebwa hapa, sawa? Huyo jamaa. Okay. Nyamaza, nyamaza niongee. Hao hapa watabebwa. Usilete vurugu sawa? Usilete vurugu. Mkae hapa wapambane. Haya. Omogano omwana bodaboda ande, egento kiarorekanire rero na egento kiogokumia, aba chigunia chiaretirwe iga iga, chiachire kominyokia abamura ne chinsara. Bono bono iga abanto abanto bamanyeti, eserekari eye eya William Samoei Ruto nigo bebwateranete na aba women rep bache kominyokia abamura baito ba bodaboda kobabeta chinsara abanto bakwerigeria, omonto obetirwe okoboko ng'aki akwerigeria, obetirwe enda ng'aki akweri ng'aki agore, oyonde obetirwe okogoro. Amang'ana aya ntokonyara konyara tankorobekana epigipigi igoro aikaransete konya nari anyorire ecustomer momura oyo momura oyomo oruma ominyoka na ensara omobeta rioka igo bosa igo atamaeti ninki. Bono iga.